Kachepatar neli korpi aron, nelitum hem isi angbong asonsi ako pen adorapet. Lasi halabangso aningve chingkiji te tangchet amat ethe thini alam ke tengchet barchet amatsi ethe thini alam ke chepatar along ta leledet ne alam ta lerok lake dokoklo la. Kardom don marli, nelimen Angtong Ingti. Pini labangso alam arjan kabonda pon nangkok athe ke lake non het jong Karbi Anglong arlo hur kechodut. Social media, internet along hur kechodut alam ki aphuthak. Alam ki lake ilitum Howraghat a MLA akehai Dorsing Ronghang alangli komatne animsopi pen alanglitum phone pen kachingki aphuthak alam ki. Lasi alanglitum jongjong kachingki aphuthak along kopi apotsi pini lam arjan bonda pon nangkok ma lake neli than ponpo. Kechengsi athe abangke labangso alam ki aphuthak BJP a party pen jasemet pet akehai Dorsing Ronghang amethang chethurphlut pen lapen Bidya Sing Rongpi akehai lapen anparta Augustine Kramsa akehai alanglitum chingrumpetsi pherangke amei mate press conference kepha labangso phone pen kachingki alam ki aphuthak. Isi lo. Lapen hini abangke alanglitum kachingki me heno halabangso aphuthak ke neli pudunde rat singsaipo. Puvoiphit sita alanglitum kachingki aphuthak ke alanglitum Karbi aron alongsi kachepachongdam. La hini lo. Lapen kethom abangke alanglitum pherangke amei along APHLC asong lapen jasemet pet nelimen Angtong Ingti pu ensi alanglitum political ale ke-en aphansi labangso alam kapachetak pusi alanglitum ningje ponlo. Lasi pini labangso alam arjan ke lam kitherak meme puvoiphit sita alanglitum aphan lamvoi kepidun nangkokpo. Te non chengpon nang. Labangso alam ki phone pen kachingki la ahok kali ma kalang ma? Labangke alanglitum pulo kechengsi abang puthulo, lake komatne ke-edit tahai. Komatne aphan hangdam lok amat lam pesoi bokbok ta chok pusi alanglitum pu. A-proof doma, aproman doma pusi alanglitum ningjelo, angthek doma pusi alanglitum ningjelo. Puvoiphit sita neli puji pu abangke halabangso apherangke amei a press conference along amatsi angthek ke chepaklang-etlo. Akehai Dorsing Ronghang amatsi chethan-etlo. Alangli kachepanang kachepatar ke do-etlo pu ke chethandaklo kente. Lasi labangso alam ki ke lake ahok kali ma kalang ma pu ke kacharjuji athai ke avelo, lam ki ke lake ahok lo lapen ilitum a MLA akehai Dorsing Ronghang si chingkiveklo pu ke lake klardak alam lo. Lapen neli tame alangli men ke-en nangkok athe ke lahelo alangli methang amatsi chikubirlo. Labangso phone pen kachingki alam ki aphuthak rat atum chethan sai non. La kachethan sai along alanglitum lamklar kachipi, jasemet pet akehai Dorsing Ronghang lapen Bidya Sing Rongpi akehai atum lamklar chipilo. Lamklar kachipi ke lapu helo, kechengsi akehai Dorsing Ronghang alangli kipu ke alangli nipi lapen alangli angjir lapen asopi pen le kachingki kali, akorpi aron pensi kachingki, lasi chepanang me pusi alangli pulo. Lasi alanglitum kachingki kachepanang abangke me ma heno ma neli pudundelo, lake rat si ingsaibomlo, puvoiphit sita Karbi aron along ke chepanang me apotsi alangli lapuson angdeng an chingkidamdetlo pu kachepachong abangke lake neli ke kroi un-e labangke. Lapen Karbi arat sitame lake kroi nangne lapen deng nangne. Pini arni komat a-Karbi, koloso a-Karbi arong, koloso a-Karbi ahavar alongsi kachethanlo. Akorpi pen atepo kachingki ke lapu-an angdeng ta paledam me pu konatlo kachethan ke lake. Lasi akehai Dorsing Ronghang alangli Karbi aron alongsi kachepachongdam, alanglitum kachingki aphuthak me heno alanglitum kachepachongdam abangke lake Karbi aron, Karbi a-culture, Karbi ajutang aphan kapinremlo alangli lake. Alangli kachingki aphuthak me heno alangli jongjong ajakong pen alangli lamklar chipinon. Sita Karbi aron along nangli chepachongdamri lapuson. Neli puji pu abangke. Lapen adunthu Bidya Sing Rongpi akehai alangli lamklar kipipon ke Dorsing Ronghang akehai kachingki ke lake akorpi aron pensi chingkilo lapen lake isi kangnek ahan mi tahai pu. Bidya Sing Rongpi akehai, nangliphan labangso kachingki ke lake kangnek ahan mi tahai. Seta ongdung a-Karbi arat aphan abangke lake kangnek ahan mi kalidetlo. Lasi nanglitum lamklar kachipi ke nanglitum methang jongjung ajakong pen lamklar chipinon. Puvoiphit seta Karbi aron along nanglitum chepachongdamri neli puji pu abangke. Lapen ethe dothulang akehai Dorsing Ronghang kaningje, Karbi atum ke an kecho ahut ta hor jundet titi amatsi lam abangke batkrak titi pu. Seta pini arni anta Karbi arat atum chethanthe. An kecho ahut adon tin a-Karbi tong hor kejun ma, abangphu tin a-Karbi tong hor kejun ma. Labangke nangli inut jundet komane abangphu jundet pu aling si nangli Karbi arat do-an aphan nangli koipon phruiji pu abangke nangli labangke klemri. Kejun atum do, kejunji atum do. Lake Karbi akhei det pu kali, pirthe akhei along ta kejun atum do, kejunji atum do labangke. Apotsi nangli kachingki alam ke aphuthak do-an nangli la Karbi aron atum, Karbi aron along ke an kecho ahut hor jundet pu laso aron along aphansi nangli koilok pen nangli kachepachongdampo abangke lake neli ta kroikre lapen Karbi pen dak kedo-an arat ta labangke kroikre det nangji, dengde det nangji labangso aphuthak abangke. Lasi alanglitum akachingki ke lake jongjung lo tema. Neli kethakdunji kipudunji athai ave, Karbi arat ingsaibomlo, puvoiphit seta la jongjung kachingki along ta kopi apotsi kachejokdun nangkok ma ke lahelo, alanglitum Karbi aron alongsi chepachongdamdet. Lapen la jongjung kachingki along ta puthot kopi apotsi chejokdun nangkok. Athema alanglitum la phone pen kachingki, rat pen kangsai kachechak un-e along, lamklar kachipi along, APHLC asong lapen neli jongjung amen sitame alanglitum enpondet apotsi non thakdun nangkokpo. APHLC asong pen political ale kelongji aphansi labangso alamkli a-voice record ke kapaklang puta alanglitum ningjeponlo. Puvoiphit seta labangso voice record ke pini arni anta APHLC asong pen ke kapaklang lapuson le kecheng, lapuson le kali. Labangso a-voice record ke lake komatne arni pensi nangklang-etlo. Lapen lake third party komatne anu kaprek le ka-record dun lapu ta kali. Phone kachingki pen recording pulotangte hala kachingki banghini angbong akehai Dorsing Ronghang kali pulotangte hala alangli komat pensi kachingki ma hala banghini angbongsi lake recording komatnesi klemlo. Lapen alanglitum a-phone pensi labangso recording ta lake chon-ilo. Anu kaprek aphan ke lake koidam-i thai avelo. Lapen non pini arni rat atum dak kaningjedun sai ke lake anuttin ta jongjung ajakong pensi ningjedunlo. Komatne ke Congress amonit tahai, komatne ke BJP amonit tahai. BJP pen abangphu ta ningjelo laso aputhak. Lapen komatne ke kaprek kaprek party pen tahai. Puvoiphit seta pini arni APHLC amen alanglitum sunglor apot thakdun nangkokpo. Political ale kacho-enji aphan lok pulotangte pini labangso achatai labangso alam arjan alongsi neli ningjedakpo. Dorsing Ronghang akehai ahem non pen aphrang sitame lamki keklangtang dolo. Halabangso alamki aphuthak kachingvaiso along ke neli methang jongjung sitame chetongdun longlo. Seta neli halabangso alamki aphuthak pini arni anta rat athengno neli jaijelang. Neli angho pen neli pabarbelang. Te neli political ale aphan loksi kamatha pulotangte neli methang angbong, methang khei angbong ke neli kachidi aphan neli mathathedetpo kente. Hala political ale aphan loksi neli mathapo kente. Kopi apotsi halabangso alam neli pini arni anta neli angho pen neli pabarbedetlo. Athema neli ta chini ajahak angdeng an abangke ilitum angbong ke kachidi aseroi abangke donangji pusi neli mathalo. Seta pini arni akehai Dorsing Ronghang alangli ahin pen non alangli phone kachingki alamki aphuthak lamklar kachipi ahut la APHLC asong atum political ale kacho-en aphan pu alanglitum kaningjepon abangke lake isi ningduklo. Alanglitum methang ajakong pen hala lamki aphuthak kacharchak un-e, lamklar kachipi un-e si non abangke komatne opposition asong along kacharchak dam, komatne anu kaprek along kacharchak dam lapen Karbi aron alongsi charchak damlo alanglitum. Lasi lake lamklar kachipi thekthelo pu angtheklo. Lapen isi neli sodak alam karju kangtung abangke non lamklar kachipi ateng pulotangte Atepo pen akorpi angbong kachingki, non ko-an angdeng ma kele, lake kachepatar chot, kangnek ahanmi chot, lake chok pusi alanglitum ahin pen lamklar chepilo. Seta neli karju kangtung ke non la lamklar kipi abangphu atum an, alanglitum sitame, neli tame, bangjok abangphu tame, aso angjir doji jokta. Tangte alanglitum aso angjir aphan komatne atepo aron, halabangso abangphu lapuson angdeng an chepanang chepatar pulo tangte alanglitum chechak unji ma neli karjuji pu abangke. Te halaso arni ta choklo, lake chepanang ponbompo, dambompo pusi alangtum puji ma ante. Neli puthudetpo. Jongsi halabangso arni nanglerok, alanglitum aso angjir aphan ta komatne lapuson thot chepanangdet alongsi lake chok, chepanang melo pu alanglitum ningjedet pulo tangte, alanglitum akamatha lake ingdaipiklo lake. Akangdai nailo pusi neli puji. Lapen labangso akamatha kangdai ke lake Karbi aron along nanglitum chepachongri neli puji pu abangke. Karbi atum akamatha chepanang nangji pu do tema, seta lapu-an angdeng le nangji. Lapu-an akamatha kangdai kali Karbi arat atum. Karbi arat aphan pinremri, anongno jori, Karbi ajutang aphan pangdairi, anongno jori neli puji pu abangke. Alanglitum ahin pen lamklar kipi ahut APHLC asong aphan kapinrem lapen akoi kipi. Akoi kipi abang lahelo, MLA kehai aphan Thero lapen Methan pensi kepangbar APHLC atum. Lapulo, lapen isi kapinrem abangke dak Diphu rongsopi along ape ri chehek-et pen dak protest demonstration kedo. Lata Methan lapen Marat api atengno pusi alanglitum ahin pen pinremlo. Labangso aphuthak ta thakdun nangkokpo. Lasi kechengsi reng-angjang pen kachesong, lake therak memelo, alanglitum kipu ke agyan kave pusi pulo, lapen lake Marat api atengno pusi alanglitum ahin pen pinremlo. Seta neli karju kangtung abangke, halaso arni kachesong, athe dosi kachesong. Athe abangke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pini arni an ningkan 70 ta soselo, puvoiphit seta hala council ajakong kedolor. Council atum salajong amethang ajakong pen amethang a-voter list cheselam un pu ajakong chepharangredet. Halabangso aphuthaksi kachesong. Lasi dak ke kachesong atumsi kechokche ma, Marat ma api ateng ma, mate hala Karbi arat Karbi Anglong raikom kedet, aron selamledet, hala keche atum aphan keraikomdun, keraidun, anek apathe atumsi, halatumsi Marat atenglo ma. Alanglitum alamthe atengsi neli pupo. Neli pudamde. Komatne aphan Marat api ateng neli pudamde. Seta alanglitum alamthe atengsi neli pachedun thotpo. Karbi arat inglong arat aphan raikom nangji pu aron selamledet atumsi Marat atenglo ma. Ma hala Karbi akhei aphan raikom nangji, nangtum raikom ke-ong apotsi nelitum chesong nangkoklo lapu-an angdeng ta pu atumsi Marat lo ma. Nanglitum nangchethakdun iktha. Lapen non labangso apor ahut neli pinpur dam ingtung. Manipur along ningkan 2004 aningkan, haladak Mothers Association atum alanglitum chelangpetsi Indian Army atum aphan kachesong ape ri chehek-et. Mathadam iktha, epe aron, epi aphurun atumsi haladak ape ri avedetsi arjaphrongsi Indian Army aphan kachesong. Rape us and kill us pusi alanglitum hadak hangtaramlo. Kopi apotsi lapu-an angdeng leroklo? Kelerok athe abangke lahelo, Indian Army atum akele ajakong kachepharang lapen haladak aron pen angtan, extrajudicial killings. Aron pen angtansi halatum ke monit aphan pithi varetlo. Aron resi monit aphan pithi varetlo. Te lapuson ke bang ko-ansi thinanglang. Pini neli hem pen, penap ke komatne hem pen. Halabangso akithi kachechak un-e, aning keduk kachechak un-e si haladak epi aphurun atumsi Manipur along ke phererepin, therakrepin pen angtan vangphlutsi ape ri avepin pensi chesongdutlo. Athe dolo kente. Thangbak be kalidet kente. Thangbak be si tovar along dam varet pusonte lake marat api ateng lo pume ilitum. Non pinpur damthu me. Chuhet kedamtang ka Citizenship Amendment Act aphuthak akachesong lata Assamese akhei atum sitame ha Delhi rongsopi along anta api ari avepinsi hadak chesong damdutlo. Halata marat api ateng lo mante. Lapen non neli kipudamji pu abangke alanglitum aphansi arjupo, jasemet pen BJP asong aphansi neli pinpur dam nangkokpo. Risim kangtang ke-ot asong mate hile ke-ot asong atum non het jonglang sorkar pen lamdon kachetok. Hile ke-ot pulotangte lake aron pen angtan lo ke di. Aron pen angtan lo puke klardak lo. Hile ke-ot ke lake aron re lo pulo. Puvoiphit sita det longri apharman pusi chesonglo, lamdon chetoklo. Tangte hile ke-ot ke jongsi chokche lake aron pen angtan pulotangte pini arni pi apotsi BJP asong atum hala hile ke-ot asong atum aphan dengdetlo ante. Neli chok chokche pu pudamde. Sitame alanglitum kipulo kente hala kachesong api ari avedet pen kachesong abangke lake marat api ateng pu. Aron re pusi pulo. Tangte hala aron re pen hile ke-ot atum aphan kopi apotsi pini arni BJP asong atum chepa-okdetlo ante. Lasi komat netum klemlote heno. Lapen alanglitum klemlote me. La kopi aron lo lake. Lasi alanglitum la lamklar kachipi along kaprek kaprek asong aphan akoi kipidam lapen halabangso kachingki aphuthak lake chok, lake akeheno kali pu rat aning arlo kapaleji aphan Karbi aron aphansi isi arisim ason kache-ot kachepachong abangke lake nelitum ahin pen pinremlo lapen Karbi arat do-an sitame lake pinrempo pusi nelitum ahin pen lake ningthelo.